Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу». Абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы иалагало ааӡаратә программа ҿыц анагӡаразы иалхуп 18-ҩык арҵаҩцәа, амҩақәҵаҩцәа. Ихацырку аус ҿыц хықәкыс иамоуп аԥсуа цәаҩала иӷәӷәоу, зҭоурых иазҿлымҳау, аҵаҩы ихдырра ашьақәыргылара, зыԥсадгьыл бзиа избо атәылауаҩ иааӡара. Аҵара аминистрра ирыланаҳәаз аконкурс ахь 61-ҩык арзаҳалқәа аларҵеит. Дара зегьы аиҿцәажәарахь инаԥхьан, анаҩс ирзеиҿкаан арҵаратә программақәа. Иахьазы ааӡаратә программа ҿыц амҩаԥгаразы иалху 18-ҩык арҵаҩцәа, амҩақәҵаҩцәа рнапы ианырҵаз аус анагӡара иазыхиоуп. Изусҭцәада дара, иарбан етапқәоу изхысыз, ишԥеиҿкааз арҵаратә программа, насгьы ас еиԥш иҟоу ааӡара аус иадҳәалоу арҵаратә программа алагалара ишԥазыҟоу? Ҳазҵаарақәа рҭак ҟарҵоит адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу» иалахәу арҵаҩцәа, амҩақәҵаҩцәа. Ишәсырдыруеит ҳасасцәа. Аида Аркади-иԥҳа Смырԥҳа, Гәында Зураб-иԥҳа Гәымба, Мактина Нугзар-иԥҳа Ҭорҭиа, Леуан Амиран-иԥа Кәарҷиа, зегьы бзиала шәаабеит ҳдырраҭара ашҟа. Мышқәак раԥхьа шәара атәыла ахада Бадра Гәынба аиԥылара мҩаԥигеит, уи шәалахәын шәызегьы. Бадра Зураб-иԥа иазгәеиҭеит ари аус хаҭала хылаԥшра ҷыда шаиҭо, убри аҟынтәи ааӡара аус иадҳәалоу апрограмма ҿыц арҵаратә процесс алагалара иара аидеиа ахаҭа шәара шәышԥахәаԥшуеи, насгьы ҳаамҭазы иаҭахны ишәыԥхьаӡома? Аԥсны аҵара аминистрра иаланагалаз, иҳаднагало апрограмма даараӡа иаҭахуп ҳәа сыԥхьаӡоит уажәтәи аамҭазы иара ашколқәа рҿгьы. Аԥсуара иахьа иазыхынҳәтәуп, ҳәарада, ахәыҷқәа рааӡара есымша уасхырс иаҵазароуп аԥсуара, ақьабзқәа, аҵасқәа, ҳаԥсуа культура, ҳаԥсуа ҭоурых. Иацышәҵарц шәылшоит, Мактина Нугзар-иԥҳа. Абзиара шәымаз, иҭабуп ааԥхьаразы. Сара сгәы иаанагоит, зынӡа ииашаӡам иаҳҳәар, ҳара иахьа аԥсуара ҳцәыӡны ҳауп, ҿыц ирҿыцны абри ҳалагалатәуп ҳәа. Аха хәыҷык гәынамӡароуп, убри аҟынтә сгәы изаанаго, аԥсуара аҿар иеизҳауа маҷк ирыздырӡом. Изырзымдыруа уи ҳара ҳҭакны аҳәынҭқарра, егьырҭ аҳәынҭқарра ҳарҽыҵәахны ҳзыҟалаӡом. Иаҳбоит уахь иҟоу аҿар, егьырҭ амилаҭқәа ирыхәаԥшуеит. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, аԥсуара рхатәы қьабзқәа, рхатәы традициақәа иҟоуп, даара иԥшӡоу атрадициақәа, ақьабзқәа, аҿар ирзеиҭаҳәалатәуп, идырбалатәуп. Схы аԥхьа иргыланы арҵаҩы, амҩақәҵаҩ ҳәа саналага аусура, сара сыхгьы дара рзын иԥышәеит, усума? Ааи, убырҭ инасыхәаԥшны саргьы издыруа аԥышәа схы иархәаны ирызназгар сҭахуп ҳхатәы ҭоурых, иҭоурых беиоу, ҳаԥсуа жәлар, абрахь схы аналазгала, исызҵаауа иалагеит, абри иҿыцу, ибаҳаи, иббеи убра ҳәа ансызҵаауа, аиаша шәасҳәап, сҭак убыс иаан са сзын зегь ҿыцызшәа избеит. Убри аҩыза аспикерцәа алекциақәа иаҳзаԥхьеит, убыс ихааны, иԥшӡаны, убри сгәаҿы амца дыркит, абри снеины аҿар ирызназгандаз, абас доуҳала ибеиоу, ҳазхылҵыз ҳаԥсуа жәлар ҳқьабзи ҳтрадициеи маҷк иҵегьы ишырзеиҭаҳәатәу, ирызнагатәу. Ажәакала, иаҭахуп ҳәа ишәыԥхьаӡоит. Хымԥада иаҭахуп. Ус шәгәы иаанагома шәаргьы? Ааи, хымԥада, ус сгәы иаанагоит. Иахьа, нас, аҭагылазаашьа шыҟоу ала, ҷык адунеигьы ҽаԥсахуеит, ахәыҷқәа рхымҩаԥгашьагьы ҽаԥсахуеит. Иаҳа ирмариашәагьы рыдыркылоит, иаҳа имариоу рыдыркыло иалагеит. Азаҳа сгәы иаанагоит, ари даара иахәҭоу усуп, изхаҵгылатәу усуп. Сара сгәаанагарала, даара иаамҭанытәиуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, иахьеиԥш ҳаиӷьны ахаан ҳҟамлазт ҳәа сгәы иаанагоит. Аԥсны ахақәиҭра ҳамоуп, адунеи ҳалагылоуп, аха ҳҳәынҭқарра злахәҷу ала ҳалаӡыр алшоит. Убри аламӡара ҟаларц азыҳәан ҳкультура арӷәӷәара, ҳабиԥарақәа реимадара, абри апроект зызку иароуп, убри анааҳарӷәӷәа ҳаасҭа иӷәӷәахо аӡәгьы дҟалаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәакала, адгылара шәҭыцәагь ақәгәыӷуеит, усоума? Ҳмилаҭтә хаҿра ҳмырӡырц, ҳбызшәа ҳмырӡырц, убри даара аус адуҳулароуп. Нас, ус еиԥш аконкурс рылаҳәан, нас дасу алшара иман хатә гәаԥхарала арзаҳалқәа алаиҵартә еиԥш, шәаргьы усоуп иахьынӡаздыруа, шәхала уи аҩыза агәаҳәара шәыман, арзаҳалқәа алашәҵеит. Нас, жәаҳәарада, шәара ибзианы еилышәкаауеит, имариам усуп, иара аҭакԥхықәрагьы даараӡа ирацәаны иацуп, уи бзианы шәара еилышәкаауеит. Дасу шәзы абри аҩыза аҭакԥхықәра ахахьы агара имариазма, мамзаргьы уи уадаҩызма? Ишԥаҟалеи, аӡәыр ишәыҵеиҳәама? Шәара, нас, иахьынӡаздыруа, зегьы ашколқәа рҿы аус жәуеит, иахьагьы, нас, уаанӡа изуаз шәыҟан, нас аамҭала ибжьажьын, аха абри аус шәеиҭазыхынҳәит. Иабанӡа уадаҩыз, имариазма, мамзаргьы шәа шәзыҳәан? Имариаӡамызт. Ари аус ансыдыргыла, сара аус зухьан ашкол аҿы, ахьа саҟәыҵны сыҟан аамҭала. Аха есымшагьы абри сгәы иалан сара смаҵураз исҵаз ахьаансыжьыз. Аха абри ҿыцны иансыдыргыла, сҭаацәагьы адгылара сырҭеит, схәыҷқәагьы адгылара сырҭеит. Иара аус ахьызуагьы сара исымоуп азин аҵараиурҭаҿы аусура. Сахьынхо аҳаблаҿы иҟоуп амилаҭтә школ. Амилаҭтә школ адиректор иоуп исыдызгалаз. Аерман школ. Аерман школ, амилаҭтә школ адиректор ихаҭа исыдигалеит. Нас сазхәыцын, саргьы сақәшаҳаҭхеит. Аԥсуаа роуп араҟа ихадоу шьаҭас иҟоу, аԥсуа школқәа ртәы еилкаауп, аха абри егьырҭ амилаҭқәа дара рхала ирҭаххама, убри адиректор ианшәыдигалоз ишԥашәеиҳәеи? Адиректор иансыдигалоз иара идыруан иара апрограмма аҵакы. Ус иҳәеит, иара дшақәшаҳаҭу, даараӡагьы дшеигәырӷьо убас, ара ишынхо дара рмилаҭ атрадициақәа, ақьабзқәа, аҵасқәа рдыруазароуп ҳәа иԥхьаӡоит. Насгьы ҳара атәылауаҩы дҳааӡозар, ҳацынхо амилаҭқәагьы Аԥсны атәылауаҩра рымоуп. Урҭгьы ицәгьаӡам ирдыруазар ҳатрадициақәа, ҳқьабзқәа, ҳкультура. Уигьы дипломатиала ирызнаҳгозароуп ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Иаҳҳәап, абри адипломатиатә анышәҳәа, нас шәгәы ишԥаҭоу, атәым милаҭ ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа дырҵара ҳҳәар иашахозар акәхап, нас, рылааӡара, сыздырам иаҳа ишиашоу. Сара сшахәаԥшуа ала, дипломатиала уҳәозар, дара хәыҷқәоуп. Апрограмма алагоит абыжьбатәи акласс аҵаҩцәа рыла. Урҭ хәыҷқәоуп, ишԥарызнагатәу ҳәа сгәы иаанаго, методикак ухы иаурхәо. Ҳара аԥсуаа иҳамоуп абри аҩыза ақьабз, атрадициа. Нас ирызнаугоит дара еилыркааратәы. Нас хәыҷык дара аинтерес ркразы уҵаар ҟалоит, сгәы иаанагоит абас, шәара шәмилаҭраҿы ишԥаҟоу, ишәымоума абри аҩыза атрадициа, ишәымоума абри аҩыза ақьабз? Еиҿырԥшны, насгьы шәҭаацәа шәрызҵаа, уаанӡа ишԥаҟаз, уажәы ишԥаҟоу, абас хәыҷык аинтерес ркратәы. Сара сгәы иаанагоит, убас иааӡатәуп, дара Аԥсны иштәылауаҩу еилыркаауа. Аҩбатәи рыԥсадгьыл шакәу. Насгьы мышкызны аԥсадгьыл хьчатәызар, иқәынхо ажәларқәа зегьы ирывагыланы ишыхьчатәу, ишыхәҷу ирылоу ааӡазароуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Гәында Зураб-иԥҳа, иацышәҵ, шәа шәзыҳәан имариазма, мамзаргьы иуадаҩызма абри аҩыза аҭакԥхықәра аус шәхахь агара? Ҳәарада, азныказ хәҷык Нас иара амасштаб анеилыскаа, хәыҷык ашәарагьы сызцәырҵит, избанзар ари еиҵагылоу абиԥара рааӡароуп иаҵанакуа уажәы, иаҳзымдыруа шаҟа ыҟоу, абри ииашаны, баша аҵас ақьабз даара акраҵанакуеит, аха уи ада адунеихәаԥшышьа, аԥсҭазаара азнеишьагьы рылааӡатәуп, ари даара аҭакԥхықәра дууп, азныказ хәыҷык саршәеит, аиаша шәасҳәоит, ишыҟоу. Аха узҵымгәо акы акәӡам. Ус ушәо, егьи уҽанукыло уалагар, са сҽааныскылап, даҽаӡәы иҽааникылап, нас ԥхьаҟа ҳзымцаӡеит ҳәа. Сшәарақәа аасхыҵны, схы аус адызулоит, нас исылшап ҳәа сгәы иаанаган, схы аласҵеит. Иҭабуп ҳәагьы расҳәоит аиҿкааҩцәа. Егьи абжьара, нас, иара аԥсуара алааӡара аганахьала, уажә сара амилаҭтә школ аҿы аус зуеит, аԥсуа хәыҷқәа ахьтәоу аԥсуа школ аҿы. Иарбан школу ус ахьыҟоу? Аҟәатәи алицеи аҿы. Алицеи-интернат аҿы. Алицеи-интернат аҿы. Уажә уа зынӡа акыр хашҭны егьины иҟоуп ҳәа сзыҳәаӡом, ршьа иалоуп, ҳазегь ҳшьа иалоуп, иаҳгәалаҳаршәароуп. Гәаларшәашьас иамоу уцәажәароуп, идурбароуп, гәыкала, нас, рнапы алакны апрактикак аҳасабала иазнагатәуп. Иргәаларшәатәуп. Зны-зынла нас акласс аҿы саннеиуа, убас зҵаарақәак анаашьҭысхуа, иара шәыԥсуаӡами ануҳәа, иаразнак абри рҽааидкыланы, рыбӷақәа аариашаны, убри ажәа заҵәык, шәыԥсуаӡами, убри ажәа заҵәык убасҟак адисциплина рынаҭоит. Сгәы иаанагоит, даара алҵшәа бзиақәа ҳауп ҳәа. Мактина Акәзар-иԥҳа, иуадаҩызма шәара шәзы? Шәаргьы акыраамҭа ашколаҿы аус жәуан, аха нас иааншәыжьит ашкол, аус шәуӡомызт. Ҩаԥхьа аиҭахынҳәра ашкол ахь. Аиаша шәасҳәап, раԥхьаӡа ашкол ахь узырхынҳәуа, аԥхьа иргылан уи абзиабароуп. Ахәыҷқәа рыбзиабара умамзар, ари ус уналаԥалан ишьҭухуа усӡам. Убри аҟынтә сара ахәыҷқәа аус рыцура бзиа збоит, убри аҟынтә ашкол адирекциа анысзааз, ашкол ахь бхынҳәырц бҭахума, амаҭәар иарбану, абас аҿыц аларгалоит, мамзаргьы бара бмаҭәар, сара ҭоурыхҭҵааҩуп, уахь бхынҳәуа ҳәа ансарҳәа, абри ахырхарҭахь схы сырхеит. Сгәы иаанагоит, иаларгало амаҭәар ҿыци аҭоурыхи даара еидҳәалоуп. Ари реизыҟазаашьа убыс избоит сара, убри аҟынтә схы зынӡагьы сақәгәыӷуаны схахьы изгеит сызҳәом, аха сҽалазгалеит, сгәы иаанагоит исылшап ҳәа. Исылшап ахәыҷқәа ииашан рызнагара, исмыршәап ҳәа, избанзар ахәыҷқәагьы уажәы еизҳауа зегьы еиԥшӡам, рҟазшьақәагьы еиԥшӡам, иоуп иџьбароу хәыҷы, иоуп изҳәаша, избан абри абас ҿыцны изҳалашәгалои, ҳара иҳамоуп, иҳациит, нас сара аԥсуа школ ахь схынҳәыр сҭахуп, иара амаҭәар рызнагара, нас аԥсуа хәыҷгьы, са саԥсыуами, изсабжьыбгои ари аҩыза ҳәа азҵаара сиҭар, уигь сазхәыцхьеит. Изнагашьагьы аметодика, аҵара министрра аиҿкаара иатәуп, даара ирмарианы, ирманшәаланы иҳацхрааит. Саргьы сгәы иаанагоит убри убыс ирызназгап ҳәа, рхы аҟынӡа иаҭахуп ҳәа, иахьазыҳәан убри ҳара иаҳҭахуп. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, алыҵшәа алҵуеит. Леуан Амиран-иԥа, иахьа иаахтны иаҳҳәозар, ашколқәа рҿы, нас, аҳәса роуп аиҳараӡак аус зуа, нас, ахацәа иаҳа имаҷуп. Убригьы хадазар ҟалап, нас, шәгәы ишԥаанаго, иабанӡамариаз шәа шәзыҳәан ари аус алагара? Нас даара сазхәыцит, сыхәыҷқәа роуп иуааӡо, аԥеиԥш роуп иуааӡо, даара нас ишәаны изаны зҳәаз еиԥш сазхәыцны, нас сҽалазгалеит. Иарбан маҭәару шәара? Сара Аԥсны аҭоурых. Аԥсны аҭоурых шәаргьы. Нас, ари аҩыза аус аԥсуара рыҭара, аԥсуара уаргьы, уара иулазароуп аԥхьаӡа. Уара иҿырԥшыгас уҟарҵоит, нас арҵаҩы дызусҭазаалак иҿырԥшыгоуп, ахәыҷы арҵаҩы ауп дызхәаԥшуа, ани аби реиԥш дрыхәаԥшуеит. Исзыцәгьан агәаӷьра, аха нас аӡәгьы шьҭа анкылашьагьы шьҭа иамаӡам, насгьы иаҳзымдырқәогьы ыҟоуп, нас иаҳдыруагьы ыҟоуп аԥсуа ҵасқәа, иаҳзымдырқәогьы даара ирацәоуп. Ҳаргоит, аҵара ҳдырҵоит, нас азнагашьа ҳдырбоит, ацәажәашьа, нас ахәыҷқәа рызнеишьа ҳдырбоит, нас аҵара ахысра ҳаҿуп уажәтәи. Иара уажәшьҭа арҵаҩык иаҳасаб ала шәмаҭәар ааншәыжьуама? Ааи, усоуп. Уи аԥҟара хадоуп, усоума? Уи ԥҟарахеит. Нас аханатә ишысҳәаз еиԥш, 61-ҩык зынӡа иааизакны арзаҳалқәа аларҵеит, нас анаҩс иҟан ԥышәарақәак раҳасабала аиҿцәажәара шәахысуан иахьынӡаздыруа, нас атестқәа шәыман. Уи ашьҭахь шәара шәнарыԥхьеит, нас, абри аиҿцәажәарақәа рахь. Абарҭ шԥамҩаԥыси, изшәызҵаауаз? Актәи аетап онлайн тестқәа ҳаман. Уи актәи аԥышәара акәын. Нас иҳаман офлайн тест решения педагогических ситуаций. Ус ауми ҳшҳамаз? Убарс гәыԥ-гәыԥла уиҩызагь ҳаман. Нас ҳара иаҳзаԥхьон алекциақәа, еицырдыруа аҵарауаҩцәа, абызшәадырцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, даҳзаԥхьон Арда Ашәба алекциақәа, Марина Барцыц, аҭоурыхҭҵааҩы Виктор Аҩӡба, Саида Ҳаџьымԥҳа. Нас ҳара ҳаҭааит етнопарк. Уи иаҳхамышҭӡо хҭысуп. Етнопарк аҿы ҳара бзиала шәаабеит ҳәа даҳԥылеит Илона Кәыҵниаԥҳа. Аекскурсиа ҳзымҩаԥылгеит, аиҿцәажәара ҳаман лареи ҳареи. Убра ҳахьынӡаҟаз дҳацын. Уигьы даараӡа иҿыцны иаҳдырыз, иаҳбаз рацәоуп. Алекциа даҳзаԥхьон, сасра даҳҭан асахьаҭыхҩы Ҭемыр Ӡиӡариа, ажьира аӡбахә ҳзеиҭеиҳәон, иара убри аетнопарк аҿы ажьирагьы ҳаҭааит. Алекциа даҳзаԥхьон ажурналист Гәынба Адгәыр, аԥсуа хәмаррақәа иара иҭызҵаауа, убригьы алекциа ҳаман, даара интерес змаз. Нас апедагогикатә институт аиҳабы Ирина Кәакәасқьыр ҳара кураторс дҳамоуп. Алекциақәа ирацәаны даҳзаԥхьоит, амҩа ҳақәылҵоит, апрограмма ахы аҵыхәа ахьцо зегь ҳаилыркаауеит, кураторс ҳәагьы дҳамоуп. Аиеи. Иацышәҵарц сҭахуп зегьы, нас, абри азҵаара аҭак ҟашәҵарц, абарҭ алекциақәа шәзыҳәан ҿыцрақәас иаҵаз, иаҳҳәап, ишәаҳаи ҿыцрақәас анаҩс ахәыҷқәа ирызнажәгаша? Исҳәарц исҭахыз зегь раԥхьа иргыланы, ҳара ҳнеиуеит ашкол ахь арҵаҩы амҩақәҵаҩ ҳәа. Аха абарҭ амшқәа ирҭагӡаны, абарҭ аспикерцәа алекциа иаҳзаԥхьоз сара сзын хаҭала арҵаҩы мҩақәҵаҩын. Сымҩа сықәырҵеит, аиаша шәасҳәап. Убысҟак ииашаны иҳазнаган, убысҟак аԥсшәа цқьаны иҳәан, убысҟак ҳқьабз, ҳтрадициақәа ирыхцәажәан. Нас, зегьы ирдыруеит сахьныҟәо, сықалақь ахь саныхынҳәуаз исызҵааит, ишԥабаҳаи, раԥхьаӡа убыс гәыкала исҳәар сҭахын, аиаша шәасҳәап сҳәеит, абри абжьарак инҭагӡаны сахьаԥсыуа ҽакала избоит сҳәеит. Саҵаҽырбо сҟарҵеит. Аиаша шәасҳәоит, убри убыс ибзианы, санстудентыз алекциақәа зегьы-зегь сырхысуан, ҳәарада. Нас, издыруаз зегьы-зегьы ажьира аганахьалоума, нас аҭоурых, ақьабз, атрадициақәа уи сызхысуақәаз роуп. Абри ҳазнагашьа убыс ибзиан, схахьы иназгаз убысҟак ирацәан, жәакала иуҳәозар, даара сҽырбоит сахьаԥсыуа, убысҟак амилаҭ ду, атрадициа змоу сахьахылҵыз, снеины ахәыҷы абри исаҳаз зегьы-зегь сызнагандаз ҳәа убыс сгәаҿы инхеит. Аспикерцәа алекциа иаҳзаԥхьоз зегьы-зегь хаҭала иҭабуп ҳәа даараӡан ирасҳәоит аамҭа ахьырыԥшааз, ииашан амҩа ҳахьықәырҵаз. Еицырдыруа арҵаҩы Валентина Гыцԥҳа. Убригьы алекциа даараӡа иҵаулаз алекциа даҳзаԥхьеит, даараӡа аԥышәа лымоуп, бгәы иаахәеит убригьы дахьҳҭааз. Са исгәалашәоит, нас, уи уажә ааигәоуп ианымҩаԥысуаз, иара абри апроект анӡырыргоз аҵара аминистрра, убысҟан абарҭ шәыспикерцәа зегьы уи иалахәын, иаразнак еицҿакны ҳахьшәыхәо акрыҟазар, иҳашәҳәа, ҳшәыдгылоит ҳәа зегьы-зегь дасу ирылшо ала абри аус иадгылеит, иаҭаху аус ҳәа ус еиԥш иахәаԥшуеит, иацышәҵа, шәа шәзыҳәан алекциақәа абанӡахадаз иҿыцны ижәгеи? абри алекциақәа рҟынтәи? Ҿыцны уа информациа рацәаӡангьы иҳаҳаит. Иашаҵәҟьа уҳәозар, са аԥсуа бызшәа хәыҷык иаҳа ҭагылазаашьа цәгьашәа, еиҳарак уахьнеилазаалакгьы урысшәала ирҳәоит. Ари аҩыза аԥсуа бызшәа сгәаанагарала сара иааизакны ҭыԥк аҿы исмаҳаижьҭеи ԥыҭраамҭак ҵуеит. Рцәажәашьоума, ргылоушьоума, узхәыцыр, иара иаҳдыруп изыхцәажәо. Иаҳбац, ҳара иҟаҳҵоуп, аха азнагашьа, ахцәажәашьа абри убас аинформациа ҳарҭеит, уҭахымзаргьы, угәаҿы иаанхо, ухаҿы иаанхо, абраанӡа ирҵауланы адыррақәа ҳарҭеит ҳарҵаҩцәа рызегьы. Ҭабуп ҳәа расҳәоит. Иалышәкааз алекциа ыҟоума, иаҳҳәап, иаҳараӡак? Иалыскааз ҳара рызегьы аинтерес зҵоу алекциа, хаҵаҵас абри абџьар атәы, ажьиратәы убри иаҳа, нас, иаҳа са исзааигәахеит, ааи, ус иара иҟасҵандаз ҳәа аҟынӡагьы унанагоит, унапала уҟынӡа. Шәгәы ишԥаанаго, иахьатәи ҳхәыҷқәа ус еиԥш агәаҳәара роуру, аинтерес роуру? Уи уажә иаҳҳәап, аӡә джьихоит ҳәа акәым, аха нас иара аинтересгьы. Сара соушьҭымҭа аԥхьатәи аҷкәынцәа, сара Гагратәи алицеи-интернат аҿы аус зуан, убарҭ сынрызхәыцны исҳәозар, ҩыџьа-хҩык иалырхыр ҟаларын, усураҵас акәымкәа, абас аамҭа анрымоу аус адыруло. Нас аҷкәын егьа, ишԥасҳәари, егьа идурхаргьы аҷкәын дыҷкәыноуп, абри акы аҟаҵара иаҳа игәаԥхоит. Иара убарҭ сыҷкәынцәа убасҟан иалсыргақәоз убарҭ рҟынтәи агәаанагара сымоуп, убри абас заа иҳамазгьы аҭагылазаашьа аетнопарк аус уо иаҳа иргәаԥхарын, иаҳа рнапгьы аларкрын ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьатәи аамҭазгьы ахәыҷқәа, ҳара аинтерес дҳаркӡом, заҳа хәыҷык ргара, иацәхьаҵшәа иҟоуп, уи аҟара атәы рыздырам. Егьыс ахәыҷы нас иурбазоуп иҟаиҵо, рызнагашьа уанақәшәа изыҟарымҵои, изырымҵои? Атестқәа ҳанаарылга, ашьҭахь раԥхьаӡатәи амш аҽны ҳанааизырга, азҵаарақәа даара ирацәаны иҳазцәырҵит. Иара аметодика аганахьалоума, апедагогика азнагашьа аганахьалоума, аетикет аганахьалоума. Ирина Константин-иԥҳа ҳаҳәарақәа зегьы лаҳан, ҳлекциақәа еиқәыршәшәаны, убас ҳметодика аганахьала алекциақәа ҳзымҩаԥыргеит. Нас иара аԥсуа етикет, аԥсуара ҳазҿу зегь раԥхьаӡа иргылан нас аетикет. Аԥсуа етикет аганахьала, ну, хырхарҭа рацәала даара ирҵауланы аус ҳуит, иҳаҳақәаз рацәахеит. Ушьҭа убри зегьы ааидкыланы ахәыҷқәа ириашаны, ргәы ԥымжәаӡакәа, рызнагашьа ҳҽақәҳаршәароуп. Егьи абжьара ҳҵара аизырҳараҿы, ну, иааҳҭахыз ҳазҵаарақәа зегьы рҭакқәа ҳауит. Анаҩстәи сызҵаара, даараӡа ихадоу ҳәагьы иалыркаауеит иара абри апроект, нас аус адызулаз. Дызусҭада абри амаҭәар мҩаԥызго, иара маҭәарҵас иҟаӡам, аха имҩаԥызго арҵаҩы, иарбан ҟазшьа ҷыдақәоу арҵаҩы амҩақәҵаҩ илазар акәу? Избан изышәыӡбеи абри аус шәара ишәылшоит ҳәа? Иаахтны сшәазҵаауеит. Иашаны сызҵаарагь шәыдышәкылап ҳәа сгәы иаанагоит. Арҵаҩы амҩақәҵаҩ дҿырԥшыгазароуп ахәыҷы изы. Ахәыҷы дизааигәазароуп. Убарҭ иаҳа ихадоушәа, ну, сгәы иаанагоит сара. Ахәыҷы изнеишьа идыруазароуп, игәакышьа, ианаҭаху амҩа иаша иқәҵара, иаанкылара, аинтерес икратәы. Насгьы арҵаҩы амҩақәҵаҩы ахәыҷқәа аус анрыдиуло игәеиҭалароуп, ахәыҷы иҟоуп аҟазара злоу ахәыҷқәа. Убарҭ алкаалатәуп, убарҭ нас аҭаацәагьы алархәны ахәыҷы аҟазара злоу анаҩстәи ирҿиара амҩа иқәырҵо. Насгьы арҵаҩы амҩақәҵас уаныҟало иҟалоит аконфликттә ситуациақәагьы, уаагьы далахәзароуп. Уигьы аҭыԥ ақәҵашьа. Ажәакала, ган рацәала. Ган рацәала. Уи иара, ҳара излаҳарҳәо ала, уара уцхырааҩуп ашкол аҿы. уцхырааҩуп акласс напхгаҩы изгьы, уцхырааҩуп адиректор изгьы, уцхырааҩуп ахәыҷқәа рзгьы, уагьҩызоуп, уагьмҩақәҵагоуп, зҳәаз еиԥш абас. Сгәаанагарала, зегь раԥхьаӡа иргыланы, убри арҵаҩы-амҩақәҵаҩы ихаҭара убас иҟазароуп, ицәыԥхашьаны, пату иқәҵаны, ахәыҷқәа нас иҳәатәаҿы иазааиуа. Убысҟара ихаҭара ҳаракызароуп, убысҟара ихдырра ҳаракызароуп, убас еиԥш дҟаларатәы. Уажәы са сыԥсҭазаараҿгьы исымоуп аҿырԥштәқәа, иаҳҳәап, аҵара ахысҵоз суниверситет аҟны. Ҳлекторцәа убас иҟан, ахаан рыбжьы ҭыганы иҳацәажәоз, ҳарцәыԥхашьаны, пату рықәҵаны акәын ишымҩаԥаҳгоз ҳлекциақәа. Иара убас сгәы иаанагоит, даара аҟәыӷара ааирԥшуазароуп. Уажәы арҭ ахәыҷқәа акрыдугалоит, нас абри абас иаҳагьы ииашоуп, ҳазысԥхьаӡоит ҳәа ирызнаугоит, аха ахәыҷы иаразнак идимкылар ҟалон. Абри зудумкыл иаҳа иаразнак даҿаԥшны, ихаҭара уаҿагыланы, абри сара исҳәоуп, ииашоу аасҭа сеиҳабуп ҳәа ус ҟаҵашьа амаӡам. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷы деилкааны, ахәыҷы зны-зынлагьы иара ахәыҷы ихаҭыԥ аҿы ихы ргыланы убас дазнеиуазароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Зегь рыла комплексла деибыҭазароуп. Са сзыҳәан зегь раԥхьаӡа иргыланы арҵаҩы амҩақәҵаҩ ихпату ақәиҵозар, уи са сзыҳәан иаҵанакуа уажә ишԥыкәу сара абас, нас, ишакәым цәажәашьа схы ишԥаҭәасшьо ҳәа убри аганахьалоуп са сызхаҿу. Ахәыҷқәа, нас, ауаа икәша-мыкәша иҟоу ажәлар пату рықәиҵозар, итәыла пату ақәиҵозар. Ну, пату ақәҵара захьӡу, нас, даара иҵаулоу, уажәы досу рыхдырра шыҟоу еиԥшоуп ишрыдыркыло, аха, нас, сара сзыҳәан убри ауаҩԥсы раԥхьаӡа иргыланы ихпату ақәҵаны, икәша-мыкәша иҟоу пату рықәиҵозар, изыҟамҵо акгьы аӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Илымшо ҳәа акгьы ыҟаӡам, жәаҳәарада. Арҵаҩы амҩақәҵаҩ сара сзын уи раԥхьаӡа дыргылан дыцхырааҩуп ахәыҷы изын. Убыс сгәы иаанагоит, ахәыҷы изын дымҩақәҵаҩуп, дыҿырԥшыгазароуп уи ҳәарада, иахьынӡалшо, Гәында ишылҳәаз еиԥш, ҳазегь ҳуаауп, аха иахьынӡаҳалшо иахьа ҳахьцо ҳдыруазароуп, ҳазнеиуагь ҳдыруазароуп, убри аҟынтә иахьынӡаҳалшо ҳхы ҿырԥшыганы ирызнаҳгароуп. Нас, исымоу аԥышәа рацәамзаргьы ауеит, аха убри аԥышәа хәыҷ схы иасырхәаны ирымаздарц сҭахуп исымоу аԥышәақәа, ирыласааӡар сҭахуп рхатәы хаҿра иахьа имыӡырц, идмырӡырц. Убри қәкыс, қәкы хаданыс ишьҭысхит схазын, ус салагар сҭахуп. Даараӡа хадара дуны исыԥхьаӡоит аԥсуара еиқәсырхарц, ирыласааӡарц, иацысҵарц, нас иахьатәи аамҭа иҭагӡаны ҳахьынӡанеиуа. Амилаҭ ахдырра аиқәырхара. Ахәыҷы ашкол даналго идырырц сҭахуп иара имилаҭ хатә дырра шимоу, даҽа милаҭк дшамаҩылаиашьо. Нас абарҭ алекциақәа зегьы-зегь ҳанарзыӡырҩуаз, убыс схаҿы иныскылеит жәақәак, убырҭ рызназгарц сҭахуп, убригь сақәныҟәарц сҭахуп, исыԥхьаӡоит убыс иҟасҵап ҳәа. Ажәытә мырӡуа, аҿатә уазнеиуа, аамҭа ҿыц ҳаламӡуа. Убри девизс ишьҭышәхырц. Убас. Ухаҿра умырӡуа зегь раԥхьаӡагьы иргыланы. Шәара шәус, ара зегьы ишазгәашәҭо еиԥш, абри зыԥсадгьыл бзиа избо, зхы иақәгәыӷуа атәылауаҩ иааӡароуп зегь раԥхьаӡагьы хықәкы хадас иҟоу. Иахьазы абри аԥсуара ашьаҭала ахәыҷқәеи шәареи шәусеицура шԥеиҿышәкаауеи, насгьы, нас иахьа ус ҳҳәоит, зегь ҳаԥсуаауп, уажәраанӡа нас Гәында Зураб-иԥҳа илҳәон, шәа шәаԥсуааӡами ҳәа анысҳәалак, ахәыҷқәа иаразнак рҽеиҿыркаауеит ҳәа, нас ус анакәха, иҟоуп ашьаҭа, ҳхәыҷқәа нас уи зынӡа ирылаӡам ҳәа ҳазҳәаӡом, аха убри иҵегьы ирҿыхатәуп ҳәа шәгәы иаанагома, иҵегь ацхыраара ҟаҵатәуп ҳәа шәгәы иаанагома? Шәурок шьақәшәыргыларц шәгәы ишԥаҭоу? Сара стәы сҳәозар, схәыҷқәа иаразнак апрактика ашҟа рызнагара сгәы иҭоуп. Иахьатәи аамҭазы, иахьатәи аамҭа иаҳнардыруеит, апрактика аҟара алҵшәа змоу акгьы ыҟаӡам. Уи атеориала акыр шықәса утәаны иузыҵоит, аха ани апрактикаҿ уаннеилакгьы даҽа цәаныррақәак, даҽа доуҳак узцәырнагоит. Ҳазегьы аҵараиурҭақәа рҿы аҵара ҳҵон, аха ани апрактикаҿы уаннеиуа иуҵазгьы иаргьы хәҷык нас реизыҟазаашьақәа рҽырыԥсахуеит. Аӷьырак убасоуп сгәы ишҭоу, апрактика акы аҳасабала. Уи апрактикагьы нас шьақәыргылашьак амоуп. Џьара ԥсуа ҵас инхо шьоукы рҿы нас ахәыҷқәа рнагара, убри иидароу иҟами, нас аҟазацәа маҷхома Аԥсны иҳамоуп, убри иидароу дирбартә, дирҵартә еиԥш, нас иажәоума, иетикетума, нас еиуеиԥшым атрадициақәа ҳамоуп, убри ҵакыс иамоу, избан абас, ҳара абжьааԥны ахәыҷқәа абри абас иашаӡамкәа иҟауҵеит, избан изхаиашам? Убриоуп аҵакы, аҵакы рызнагатәуп ахәыҷқәа. Ииашаӡам, ааи, ииашаӡам, аха избан изхаиашам ахәыҷы аҵакы еилыркааны уанизнеиуа, убасҟан еиҳагьы алҵшәа алҵуеит. Апрактика, иара убас убри апрактика ҵакыс иамоу. Убас сгәы иҭоуп. Аурокқәа иахьынӡаздыруа, абри аурокҵас акәымкәа, шәара алшара шәырҭоит апрактика аҳасабала аурок анҭыҵ, нас ашкол анҭыҵгьы аныҟәарақәа иахьынӡаздыруа. Абри апрограмма аҩбатәи ахәҭа ҳәа иҟоуп, уа иаҳҳәап, амузеиқәа рҭаара, ашәҟәыҩҩцәа рҭаара, асахьаҭыхцәа, аетнопарк аҭаара, убри зегьы сара сгәы иаанагоит ахәыҷқәа рхаҿы, ргәаҿы аҭыԥ ааннажьуеит. Еиҳараӡак аетнопарк Аԥсны иқәынхо ахәыҷқәа зегьы убри инеины ирбахьазароуп ҳәа исыԥхьаӡоит, аекскурсиа рзыҟаҵатә. Уа дара ирбоит еиуеиԥшым амаҭәарқәа, аҩны иахьа-уаха ирымбо, иара амузеи аҩныҵҟа, иара амузеи атерриториаҿы иҟоу аргыларақәа рыхьӡқәа, ахәыҷы лабҿаба ианибо, иаҳа игәникылоит. Еиуеиԥшым агәыҳалалратә проектқәагьы ухы иаурхәар ҟалоит ахәыҷқәа рааӡараҿы, аекологиатә проектқәа ухы иаурхәар ҟалоит ҳәа исыԥхьаӡоит. Ииашаҵәҟьаны, нас уажәы аҩымҭақәак ианырхысуа ахәыҷқәа уаҟа, нас иаҳҳәап, ауардын аӡбахә ҳәоуп, аха ахәыҷы, ақалақь хәыҷы аиҳаракгьы издырӡом ауардын закәу. Уажә иаҳҳәап, аетнопарк даҭаар, мамзаргьы амузеи, хымԥада уаҟа илала ибоит, иаҳа аҵакыгьы иаҳа еиликаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Мактина Нугзар-иԥҳа, иацышәҵа, ишԥеиҿышәкаауеи шәара? Ара маҷкгьы шәалацәажәахьеит, ирасҳәашагьы шаҳәа, егьа ус акәзаргьы уажәшьҭа. Раԥхьаӡа саннеиуа, сыззааз расҳәарц сҭахуп. Нас маҭәар ҿыцны ирбоит, абыжьбатәи акласс арҵаҩ ҿыц дрызнеиуеит, хәыҷык ргәы иаанагар ауеит, ари дааит, нас изакәызеи ҳәа исцәымшәарц азыҳәаны, сшырҵаҩу, сышрыцхраало, ҳаурокқәа шымҩаԥысло, ари насгьы ҵакыс иамоу абри амаҭәар ахәшьа азцаӡом. Ахәшьара ықәҳаргылалаӡом, убри ала салагар сҭахуп, ахәыҷы ианиаҳалак, ари иара игәаанагара ииҳәар шалшо, ииҳәазаалакгьы игәаанагара ажурнал ахь ахәшьара шықәсмыргыло, хәыҷык игәы рҭынчып ҳәа сгәы иаанагоит. Нас анаҩс, иара аметодика ишазгәарҭахьоу, нас убри ҳацныҟәаны уа иарбоуп иара апрактикатә усурҭақәагьы, ус аҿцәажәара, аҩныҟа иаҳараӡак убыс сгәы иаанагоит, ахәыҷы адҵа иара ианиуҭо ихахьы иаҳа игоит аҭакԥхықәра, иҽазааҵандартә еиԥш, иҭиҵааларц. Иалкааны атематикақәа шьҭыхны иҭиҵааларц, абри иҿаирԥшларц иҟаз, уажә ишыҟоу, атрадициоума иалкааны атема дақәцәажәарц, иаҳа аҭагылазаашьа рысҭарц сҭахуп рхы аус адулара. Убас избоит иахьала. Иацышәҵа, Леуан Амиран-иԥа, шәара шәурок Иҿыцны ирызнажәгарц ишәҭахи ахәыҷы, уаҵәтәи атәылауаҩ, нас, зхы иақәгәыӷуа ауаҩы дшәааӡоит, уи ауп хықәкыс ишәымоу, идыжәгалои? Ишырҳәаз еиԥш, иҟоуҵо рацәоуп, апрактикала идурбаша, нас иаҵанакуа, изҵазкуа, еиҳарак нас ус сгәы иаанагоит сара абри аҩны ишԥаҟоу абри хҭыск уалацәажәозар, ԥсуа ҵаск уалацәажәозар, уажәы абри ахҭыс шәыҩны ишԥаҟоу ҳәа, нас аинтерес ркырц азыҳәа, нас убри илалагӡан џьара апрактикахьгьы уго, нас уаргьы абри абас изиашами ҳәа иҭҵааны, идырбаны, еилыркаарц, нас зегьы, иахьа зегьы ирзеилкааӡом, абри иҵасым рҳәоит, иҵасым захьӡи. Ааи, ааи, уи лассы-лассы ахәыҷқәа ирҭиуаз иҵасым иаанагои рҳәоит. Иҵасым иаанагои рҳәоит, нас убригьы реилыркааны, иргәарԥханы, ахәыҷқәа гәыҳалалра ирыдыркылартә ҭагылазаашьа ҟаҵаны, абас сгәы иаанагоит, актәи аусеицура бзиа алҵып ҳәа шәгәы иаанагоит, усоума? Сгәы иаанагоит ҳәа агәра згаҵәҟьоит ишыҟало. Даҽакгьы, амаҭәар арҵаҩи арҵаҩы амҩақәҵаҩи злеиԥшыми? Насгьы шәара шәхы шԥажәбо абри ашкол аҿы, иара аколлектив аҿы иаҳҳәап, иахьынӡеилыскаауа абри ашкол аҿы шәыҟазароуп шәара ашьыжь инаркны ахәыҷқәа ахьынӡаҟоу есыҽны. Ҳара излаҳарҳәо ала, ҳара ажурнали ҳареи ҳаимадаӡам. Ахәшьарақәа ықәҳаргылаӡом. Ҳара ахәыҷы ахәшьарала даҳзыршәом, нас ахәшьара изықәҳаргылаӡом. Ҳара ашкол аҿы ҳацхырааҩцәоуп. Арҵаҩы изгьы, аҵаҩы изгьы, арҵаҩцәа рзгьы, нас ашкол аҿы иҟами аиҿкааҩцәа. Убарҭ ҳрывагыланы ашкол аҿы иҟоу имҩаԥысуа амероприатиақәа зегьы лыца иҩаҳшоит, усшәа исыԥхьаӡоит сара. Насгьы ахәыҷы ахәшьара иаҳҭаӡом, ахәыҷы ҳиҿцәажәоит, игәаанагара еилаҳкаауеит. Нас абыржәы Леуан ишиҳәаз еиԥш, иахьа уахеи абри ҳааигәара иҟоу ахҭысқәа, убригьы ҳалацәажәар ҟалоит. Хҭыск ҟалеит, иаҳҳәап, ҳара ҳаҩныҵҟа, аха убри атема ҩышьҭыхны, ԥсуаҵас ирызнаганы, ахәыҷқәа ишышәҳәаз еиԥш, иҵасӡам закәу, изҵасми, абри аҩыза ахҭыс ҟалеит, иԥшӡоума, иԥшӡамоума, аԥсуаҵас ари аҭыԥ амоума, иамамума, убригьы ухы иаурхәар ҟалоит ахәыҷқәа рҿы. Иаҳҳәап, ахәыҷқәа зегьы еиԥшӡам, нас иҭынчу дыҟоуп, иаҳа иццаку дыҟоуп, абри ашкол аҿы џьара хҭыск аныҟало ахәыҷқәа ирыдҳәалоу, уи аус аҿгьы шәара шәыҟазароума? Ааи. Уи аус аҿгьы ҳаҟазароуп, убраагьы дипломатиала аиныршәара, ахҭыс аҭыԥ ақәҵара, дара ахәыҷқәа алархәны, аҭаацәа алархәны, конфликт ҟамҵаӡакәа иахьынӡауа, убас аҭыԥ ақәҵара, уигьы ҳалахәзароуп ҳәа иԥхьаӡоит. Сгәаанагара шыҟоу убасоуп, амаҭәар, ахәыҷқәа амаҭәар рызҭо арҵаҩы, уи аус диуло хәыҷык ихазуп ҳәа. Ари анаука иадҳәало, атеориақәа ирыдҳәало, азакәан, нас аԥсабара азакәанқәа ирыдҳәало, нас атеориа, ахәыҷы иинтеллект аизырҳароуп. Арҵаҩы амҩақәҵаҩ ахәыҷы ихаҭара аизырҳароуп. Убри даара, нас, даара ҵак ду амоуп. Ахаҭареи, аинтеллект уи ахаҭара иахәҭакуп. Иара ахаҭара ахаҭа, нас, уи шыҟоу амҽхак даараӡа иҭбаауп, уи ихдырроума, идунеихәаԥшышьоума, егьиума, аԥсҭазаара азнеишьоума, еиуеиԥшым ахҭысқәа рызнеишьоума, уажәы иҟоуп ахҭысқәак, сара сыпрактикаҿ сзықәшәахьоу, уажәы ахәыҷы драаӡон, нас абас ашкол даналгагьы абри аҭаҳцәа иналархын, хырхарҭак, убрахь бҭалароуп, ада ԥсыхәа ыҟаӡам ҳәа ахәыҷы илыдгыланы, убысҟар дзымҭалаӡеит. Ахәыҷы нас илҭахӡамызт, иара уажәы ҳшыҟоу шәымдыруеи, хәыҷык нас ахьӡыргарагьы иаҳҭахыми? Иаҳҭахыми, нас, аха ахәыҷы дзаҵамгәа, лара илҭахӡамызт, дагьзаҵамгәаӡеит. Ани аобиомқәа рацәахеит, аҽакхеит, лара лымчқәа нас дзаҵамгәаӡеит. Убри данзымҭала аамышьҭахь, нас аҭаҳцәараҿгьы хәыҷык амоментқәа ҟалеит, ишԥыкәу, абас ҳбырԥхашьеит, егьи лхы-лгәы ахьшәо аҿынӡа днеит ахәыҷы. Уи даара, даара ишәарҭоу ҭагылазаашьак, убри азыҳәан уаҿаапкны, абри сара искыз укны ахәыҷы деилкаатәуп. Уара иуҭахуп, егьиуп, уегоизм, нас аҭаацәа зны-зынла дара ирҭаху ахь, иара уи адагьы, уи аҭаацәараҿы адавление шимоу ахәыҷы, икәша-мыкәша иҟоу ауаагьы, нас арҵаҩцәа ҳарагьы хаз гәыӷәӷәарак ҟаҳҵоит, убри даара иацклаԥштәуп. Иахьатәи аамҭазы, нас, уажә хәыҷык сара сыспецифика арҵаҩра аганахьалагьы аԥсихологиагьы снапы алакуп, даара ирацәоуп убарҭ амоментқәа. Ақәыӷәӷәара амшала ахәыҷы ихы-игәы хшәаны аԥсҭазаара иҭахӡымкәа. Амҩақәҵаҩ иуалу ахәыҷы аԥсҭазаара игәарԥханы, иику, днаԥшы-ааԥшны ауаа игәарԥханы, иҵас игәарԥханы, иқьабз игәарԥханы, игәарԥханы изнагашьа. Даара имариоуп уи. Ухазукыр, даараӡа имариоуп уи. Ахәыҷы деилкаатәуп. Уи ҳара иаҳҭахқәоу рацәоуп, зегь ахьӡқәа ҳҭахуп, аха ахәыҷы илшара, игәҭакқәагьы имами уажәы, ҳара иаҳзыҟамҵаз ҳаԥсҭазаараҿы ҳахәыҷқәа ирылаҳагӡо ҳәа ҳаҿуп, уи иашаӡам. Ахәыҷы дхәыҷуп, уи хазуаҩуп. Дахьынӡахәыҷу ҳара ҳҭҳааӡоит, аха уи хазуаҩуп, уеизгьы иара иԥсҭазаара имоуп. Аҟнытә убри даара иацклаԥштәуп, убри нас ҳаргьы убас иазаҳаӡбеит, убри амомент ҳацклаԥшны, ахәыҷы деилкааны, игәарԥханы дазнаҳгап ҳәа. Ара ишәҳәеит, нас, ахәыҷы ахақәиҭра имазароуп, лҳәеит, иара игәаԥхо иацныҟәатәуп ҳәа, нас, уигь сақәшаҳаҭуп, жәаҳәарада, аха зны-зынла иҟамлалои убас абри ахәыҷы ахақәиҭра рацәаны иуҭаргьы, убригьы ииашамкәа ихы ианаирхәо, ус еиԥш аныҟало, убысҟан аҭаацәа рыцхыраареи арҵаҩы ицхыраареи, хымԥада, даараӡа ихадоуп. Ус шәгәы иаанагома? Ус еиԥш аҭагылазаашьақәагьы ыҟами? Деилкаатәуп ҳәа ауп исҳәо. Ахақәиҭра азыҳәан мап. Ахақәиҭра уи иагьакуп, иагьыҩбоуп. Даара уи узнеишьа шыҟоу еиԥшуп. Уи, ирымҳәеи, дистанционное управление захьӡу хәыҷык дааушьҭны, аха хылаԥшра иҭогьы, нас, игәыцә илоуҵо, иааӡара илоуҵо еиԥшуп. Даҽакгьы, нас, арҵаҩцәа ҳрымадоуп, нас, ҳарацәажәоит есыҽны, иҟан аамҭақәак, нас, абри ахәыҷқәа злеишәа цәгьаз, иџьбараз, рынкыларагьы ануадаҩыз. Нас аамҭақәак ус иҟалеит, ус еиԥш иҟаз ахәыҷқәа зынӡагьы уԥылаӡом. Абыржәы еиҭах убыс еиԥш ицәырҵуа иалагеит. Изыхҟьо ҳәа шәгәы иаанагои? Ашкол аҿы аус жәуеит, иҟоума ныррақәак иаҳзеилымкаауа, иаҳзымдыруа, иаҳҳәап, иахьа убранӡа ҳнеит, аԥсуара хәыҷқәа ашкол аҿы ирылаҳааӡароуп, уигьы акы иахҟьаны ицәырҵит, жәаҳәарада, шәгәы ишԥаанаго? Ҿырԥшыгас иааугозар, ҳарҭгьы азҵаара ҳҵеит, ҳарҭгьы ашкол ҳалгеит. Уажәы абас ахәыҷқәа рҽыԥсахра изалага абӷа шрымаз иаҳа, нас уажәы ирныруеит, усоума? Ирныруа иалагеит, избан акәзар, аҭаацәа ахәыҷқәа ракәӡам зҽызыԥсахыз, аҭаацәа роуп зҽызыԥсахыз. Иаҳҳәап, ҳарҭ, нас ашкол ҳанҭаз, Башран коллеџь аӡә иаб дааир, ҳгыланы абиа ила ҳҭамԥшкәа, ҵаҟа асаара ҳаԥшны, акы ҳаимҳәандаз, даҳмацәҳандаз ҳәа ҳарҿыԥшуан. Акы иоуҳәаргьы, аҭаацәа ишакәым ирыдыркылар, ааи. Хҭыск, сара Гагра лицей-интернат аус анызуаз, ҳарҭ иџьбарашәа, нас, иаҳбон ахәыҷқәа, нас, маҭәа шкәакәа ушәуҵароуп ҳәа, абас хәыҷык дыскызаарын анкьа зны, нас, иара дагьсгәалашәаӡом. Дисциплина, дисциплина. Иара дагьсгәалашәаӡом, ахәыҷы уажәы ааигәа анык сылкын, абри уара уоуп, схәыҷы дахҭакны думан, абри рубашка шкәакәа ишәымҵаӡакәа узааи ҳәа, дзыхҭоуки ҳәа. Аҩыза са сан илҳәаӡомызт са схаан. Убриоуп аҽызыԥсахуа, ахәыҷқәа шыҟац иҟоуп, сара сгәаанагалара избо, нас, 10 шықәса са маҷны ус зуит ашкол, 10 шықәса роуп. Аха избо ахәыҷқәа урызнеир ибзиан. Дара арҭгьы уаами, нас, хәыҷқәами, угәра ргар, ихуҭаху, ишуҭаху зҳәаз еиԥш, амаа уҭоит ахәыҷқәа, ихуҭахугьы идурҵоит, идурбоит. Аӡәы аԥхьа ицәуадаҩуп, аха дыҩуеит, аӡәы аԥара ицәуадаҩуп, аха даԥхьоит. Ус иҟоуп, ушьҭа ацхыраароуп ирҭаху. Ацхыраара ҳазрыҭар, ҳазрывагылар, амҩақәҵаҩрагьы нас, са исызбо ала, гхак рымазар, убри ҳарҽеирц ирԥшӡаны, нас, психологҵасгьы ҳанрывагылогьы убри аҭагылазаашьа рзыҟаҳҵароуп. Нас зегь аԥхьа азҵаара иқәшәыргылаз, арҵаҩы аԥхьа амҩақәҵаҩ излеиԥшыми, арҵаҩы дааины, иахьа имоу Атема длаԥхьаны, абри аҩыза адҵа шәымоуп, уаҵәы иҵаны шәааироуп иҳәоит, дааҳәны дцоит. Ҳара шьыжьы ихәылбыҽхеи, шьыжьы хәылбыҽханӡа убра ҳрыцзароуп, еилаҳкаароуп изҿу, абра арҵаҩы иҿы абри изузымҵеи, иухьи, аҩны ҟалама, ара ҟалама, ари, нас, хәыҷқәоуп арҭ, уара иурбазоуп иҟаиҵо. Ахәыҷқәа рхымҩаԥгара иазкны хәыҷык иацысҵар сҭахуп. Иахьатәи ҳаамҭазы, нас, макьана ҳҳәынҭқарраҿы ишаны ишыҟоу ашкол аҵаратә процесс, аҩны ааӡаратә процесс. Аха даара идууп ара, ауаҩԥсы ашьыжь ихәыҷқәа ашкол ашҟа инашьны аусура дцоит. Уаха асааҭ 6-7-нӡа ихәыҷқәа ибаӡом, ашкол аҿы иҟоуп. Данааилакгьы, иаразнак аҩны ус, нас усгьы ижәдыруеит, ҳазегьы аусурантәи ҳанааилакгьы ҳаҩны ус ҳалагоит. Ианбаимоу иахьатәи аамҭазы ҳәа, нас данума, дабума аамҭа ахәыҷы иааӡара? Ахәыҷы дуааӡозар, иахьа хәлаанӡа уицзароуп. Убри аҟнытә даара ииашоуп ҳәа азысыԥхьаӡоз убажәи ҳҳәынҭқарратә программа, ари аҭаҳцәа рзыҳәан цхыраагӡак аҳасабала иҟаҵоуп. Убри аҟнытә, нас, ҳаргьы аҭаҳцәа реиԥш ҳҟалоит ҳәоуп иаанаго. Аҭаҳцәагьы гәыбӷан ҳазрыҭаӡом, иахьатәи аамҭа ус иҟалеит. Анкьақәа, нас, хәыҷык ааӡарагьы даҽакала акәын ишааз, ан иахьа хәлаанӡа аҩны дыҟан, лыхәыҷқәа дрыцын, егьин агәылацәа роума, егьиума, андуцәа, абдуцәа. Уажәтәи аамҭа аҽаԥсахит, аха ҳара иҳалшоит, иахьатәи ҳапрограмма, нас, ҳнапы злаку аҭаҳцәа ацхыраара рыҭара, сгәы иаанагоит, ҳазегь ҳаицҿакны убри ҳацхыраара аныларбалакгьы, аҭаҳцәагьы, нас, ишышәҳәаз еиԥш, зынӡа еилыркаауеит, ҳаргьы ҳашрызгәдуу, ацхыраара шраҳҭо, убас аҭаҳцәагьы ҳаргьы ҳаидгылан ҳхәыҷқәа ҳааӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Аханатә ишысҳәаз еиԥш, абри ихацырку аус ҿыц зегь раԥхьаӡагьы хықәкыс иамоу, нас аԥсуа цәала, цәаҩала иӷәӷәоу, зҭоурых иазҿлымҳау, зыԥсадгьыл бзиа збо, аха убри аангьы зхы иақәгәыӷуа атәылауаҩ иааӡароуп. Нас ус анакәха, абри амилаҭ хдырраҿы иарбан критериақәоу иалышәкаауа? Ара аԥсуа милаҭ раԥхьаӡа, нас, аԥсуа ҳәа анысҳәо, данилак анаҩс, аԥсуа есымша дзышьҭази, имҩа зегьы-зегь дзызхәыцуази уи ахьӡ, ахьымӡӷ иалыскаауа. Ахьӡ, ахьымӡӷ ануҳәо, иавасыргыло, еидысымхуа ажәақәоуп аламыс, апату. Иара убрахь иналасҵоит аԥхашьара. Аԥхашьароуп зегьы-зегь ҳаибаркны ҳазку. Иахьа абри зегьы-зегь иеибаҳҳәаз аҟазшьақәа, ахәыҷы ишыҟаиҵара акәу, аҭаацәа рхы шымҩаԥыргалара акәу, ҳара ишԥаҟаҳҵо, ҳашԥанеиуа, аԥхашьара уламзар, аҽынкылара, ахдырра. Абарҭ аҟазшьақәа, сара сгәы иаанагоит, аԥсуа имоу аҟазшьақәа егьырҭ амилаҭқәагьы дналырукаартә убри ала доуп. Иалыскаарц исҭаху аҟазшьа уи аихаҵгылара, апату еиқәҵара, асасдкылара уи ҳәарада, ҳәара аҭахума? Исыздыруам, санаауаз, нас, ателехәаԥшрахьы, абас схазын иалыскааит Таиф Аџьба ижәақәа, убырҭ сырзаԥхьар сҭахын. Сара исыздырам уара узхыԥаз, сара исыздырам уара ушахыԥаз, сара сыԥсуара сзахымԥеит, уи сахыԥар илаҟәымхеит. Убри аҟынтә сгәы иаанагоит, аԥсуара еидкылан, ҳаидкылан ҳазмоу, милаҭла далысхӡом. Аԥсны иқәынхо ауаажәлар, сара сгәы иаанагоит, иахьа уаха иҳацынхо ауаа, урҭ ирҭахы-ирҭахым ирылоуп. Даҽаџьара дара рмилаҭ ахьгьы ианыхынҳәлакгьы, абри ҳара ҳтәы рнубаауала убыс инеиуеит. Дерманума, даурысума, егьырҭ амилаҭқәагьы ирбо, ираҳауа, иахьа уаха иахьынхо иҟарымҵар рылшаӡом. Ҳара иҳамоу абарҭ зегьы-зегьы аҟазшьақәа, сгәы иаанагоит, уи даара ҵак ду змоу ҟазшьоуп. Аԥсуа бызшәа аԥхьа инаргыланы, нас ахьӡ, ахьымӡӷ, ахдырра, ауаҩроуп, нас аԥсқьанагьы аԥсуаа ишԥарҳәо, ууаҩӡами, ууаҩра абау, ауаҩроуп, нас аԥхьа игылоу, нас аламыс, апату ақәҵара. Абри соуп сара иахьӡуп ҳа ҳпрограмма. Ари ахьӡ ахьынтәааз Дырмит Гәлиа иажәеинраала «Абри соуп сара». иажәеинраалаҿы Дырмит Гәлиа иаҳирбоит, убарҭ иажәақәа рыла уирбоит имилаҭ хдырра, имилаҭтә ҟазшьақәа, иашьцәас ииԥхьаӡо. Ари Дырмит Гәлиа иажәеинраала аниҩуазгьы даараӡа аҭагылазаашьа иара изы ишыцәгьазгьы, иара иаирбеит ишьцәас иԥхьаӡо, реихаҿра. Ҳпрограммагьы абри соуп сара ахьӡуп. Иахшәыркәша, Гәында Зураб-иԥҳа. Нас амилаҭ хдырратә анаҳҳәо, зегь раԥхьаӡа, вот, иаҳҳәап, уажәы аԥсуаа делегациа цеит џьара, нас, даҽа ҳәынҭқаррак. Ҳазлардыруа абарҭ ԥсуоуп ҳәа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, нас, ҳсимволикала. Ҳсимволика пату ақәҵаны иныҟәаҳгозар, аҵакы ҳдыруазар, ҳабызшәала ҳцәажәозар, ишахәҭоу еиԥш, иахьа сыԥсуоуп, ԥсышәала сцәажәоит, нас уаҵәы акы сыхнагеит ҳәа акәымкәа, арашәа убызшәа удыруаны, укультура уахаҵгыланы, ишахәҭоу еиԥш, пату ақәҵаны имҩаԥугозар, убарҭ амоментқәа роуп зегь раԥхьаӡа иргыланы. Уажә уагәылала уалагар, нас акультура амҽхак даара иҭбаауп, уа ахымҩаԥгашьагьы цәырҵуеит, аҽакоуп, нас, са сзыҳәан абри ауп раԥхьаӡатәи ахаҿырбагақәа. Нас ус анакәха, ишәҳәаз саҳаит, егьа ус акәзаргьы, шәазыхиоума иахьазы рҵаҩык, амҩақәҵаҩык иаҳасабала ашкол ахь амҩахыҵра? Ҳазыхиоуп. Ҳхы ҳаигӡаӡом, иахьеи уахеи аусура ҳазыхиоуп. Ари ҳазыҳәан иашаҵәҟьан даара иԥшьоу усуп. Даараӡа иԥшьоу усуп. Иахьа ҳалагар, нас 10-15 шықәса, 20 шықәса анҵлак аамышьҭахь алҵшәақәа бзианы иаҳбо ҳҟалоит. Ари иахьа ҳалаганы уаҵәы алҵшәақәа иаразнак иааҳҿаҳауеит ҳәа, нас ус имариоу усӡам. Ҳааҟәымҵӡакәа, иагьа уадаҩра аҵазар, ауадаҩра даара ирацәаны иаҵоуп, иаҿагылоу, нас иаҿагылоу амоментқәагьы ҟалоит, егьиуеит, аха убри зегьы ҳахысроуп, ҳхықәкы ҳамдыруеи, ҳазхаҿу ҳамдыруеи, убри зегьы ҳахысны, нас ҳлыҵшәақәа ҳгәы иаахәаратәы, ишԥасҳәари, 20 шықәса анҵлак аамышьҭахь, абри ҳара ҳауп аԥхьа иаԥшьызгаз, Анцәа иџьшьоуп, иҭабуп, иҳақәманшәалахеит ҳҳәо. Аида Аркади-иԥҳа, шәара зынӡа атәым милаҭқәа рҿы ирызнажәгоит абри аҩыза. Сгәы иаанагоит адгылара соуп ҳәа. Сазыхиоуп, аха иҵегь ацхыраара сазыԥшуп. Иаҳзымдыруа ыҟоуп макьана, зегьы здыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Иҳагугьы рацәазар акәхап. Ҳнапала ҳкызар шьҭа, шьҭахьҟа ахаҵра. Ԥсуа ҵас уҳәозар, ԥхашьароуп. Саҭамыз, абри бжьасыжьит, нас шәара актәи аетап шәахысны, макьана иҵегь иҟоуп аҩбатәи аетап иахьынӡаздыруа, иҵегьы шәаԥхьаҟа даҽа етапқәакгьы. Изларҳәо ала, иҵегь алекциақәа ҳауеит, нас иҳауеит ҳара Аԥсны анҭыҵ, Москва ҳцараны ҳаҟоуп, нас Артек ҳцараны ҳаҟоуп, уаагьы аԥышәа ҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Раԥхьатәи атестқәа анаҳҭоз, ҳара иаҳҭон атестқәа аԥсихологиа, апедагогика азҵаарақәа рыла. Уаагьы хәыҷык ҳхы аус адаҳулеит. Еиҳараӡак ҳара ацхыраара, сара ацхыраара сазыԥшуп бызшәаҭҵааҩцәа, аетнографцәа, аҭоурыхҭҵааҩцәа, убарҭ рыцхыраара. Леуан Амиран-иԥа, шәазыхиоуп ҳәа шәыԥхьаӡома? Ҳазыхиоуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Аҩыза аԥхьагылаҩцәа ануоу, аминистр Хана Владимир-иԥҳаи Ирина Константин-иԥҳаи рҩыза аԥхьагылаҩцәа ануоу, узыцәшәо ҳәагьы акгьы аӡам. Избан акәзар, иануҭаху, иуҭаху аинформациоума, ашәҟәума, ацхыраароума, аиҿцәажәароума, иувагылоит, иуцхраауеит. Арҭ иҟарҵо аџьабаа, нас, аԥсуа ҵас иуҳәозар, бзабаан ирԥыло, абас аҭагылазаашьа Анцәа иақәиршааит. Агьырахь, ҳазыхиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, иҳалшо хәыҷала ҳшьапы налаҳкыр, нас иҳагу иҳабзоугьы ҳнарбоит, уигьы еиҭаҳнарҵоит. Схы саигӡом, схы аџьабаа адызбалалоит, аус схы иадызулоит раԥхьаӡа иргыланы. Сгәы иаанагоит алыҵшәа сарагьы исауп, изызназго ахәыҷқәагьы ирауп. Сгәы иаанагоит, аус еицаҳуп ибзиан ҳәа. Иҭабуп даараӡа иахьа ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз, ибзианы еилаҳкаауеит, имариаӡам шәнапы злашәкыз аус, ари раԥхьатәиуп, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит зегьы. Сгәы иаанагоит, иахьынӡауа, нас, шәҿаԥхьа хықәкыс иқәгылоу заԥхьаҟа изызҳауа, зыԥсадгьыл бзиа избо, зҭоурых здыруа, зхы иақәиҭу атәылауаҩ иааӡара ауп, уи шәылшап ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп ҳдырраҭара шәхы ахьалашәырхәыз. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иаагоу иабзоу», абзиараз анаҩстәи ҳаиқәшәараҟынӡа.